Good morning everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge i ne samsa wang dai rabe zene, mipau mipaî meeting ge heta tewkeu railang rabe tingnai mikpui, hingi keu raibe zaine nna keu raibe, chipau ze chuna anui Christian chang ze bam dibe benai, Herakame kacheube za tei ta di, zaine tew du tew ta di be ziegene, mipau mipaî sie chuna tew ze bam ma, chuna riâ changbe tewtat ze lamui leu lei ze, Herakame du cham ma, Christianme du cham mak ge, mipau mipaî sie hename ramme chî ta dibe ziegene, mipau mipaî ne tew diakbe ze sai ra de lei, zaine apau za mâ tie du mâ, lesu du pe pia zaine pa tingna sie bam lei kacheube ze chî ra bang ziegene sai ra da. Anui paupaî meeting ge mipau mipaîme ne tewdiak ze bambe hega changkeu ze, helu bikam, helu ze helu mi kai mak ge, mâ pelai kacheu lei chize, mâ pelai na gu, mâ pelai kannabe kacheube ze, chuna anui Christianbe tei ta da, zaine Herakame du tei ta de lau da. Lesu du mâ pelai kannabe kacheube za, pelam cham, zaine helei kanna lei kacheube, chiza pelam cham lei kacheube ze, mipau mipaî ne tewdiakbe tingna sie ge bambe chî a de lei. Zaine namai â helei kannabe rasam â sa gai mak ku, kena tei ruahiam ze lu ze du sa dau dui kagene, network sia bam ge lung ze bambe ziegene, upload tew tat lakbe ziegene, namai â mâ pelai kannabe kacheube ze rasam runne sa ra dei. Zaine mâ pelai na kacheube ge ze, anai paupaîme ne mâ pelai tam, mâ pelai tam acheu ze kûdiakbe bam de lei ’ntakbum. Chize chuna du mipau mipaî sie tew ze bam mâ tei la leu rei mei. Zaine anui du tei bam da leu lei ze mâ keti ta di da tei ta dibe, chipaupeu ze tew du tew zi langbe ’ntakbum de lei. Zaine mâ keda dabe ramme tew ri lei, lesu du kechîngme ne mâ pelai tam, mâ pelai tam acheu ze kûpeu ze ’ntakbum ruage tew zi langbe peu de lei kacheube ze chî a de lei. Mipau mipaî meeting ge hega changkeu ze, helu ta tewkeu ze, helu bi zun nai lu ze, helu rukeu mak ge mâ pelai na gu, zaine mâ pelai kannabe kacheube ga, peram na tekau, kau a mâ, lesu du miki miki ge mi mime ne mâ langtew neime zaine gi teibe langtew nei mâ sui miki sui sui da, miki ne bam zaine miki miki ga langtew dau dui, lesu du ’ntew tekau a kau mak de lei, lesu du chipau tingna mâ pelai na kacheube ge ze, chiza ’ntew tekau kau makbe ziegene tingkupau ne sai bei ze tingna ze ’nnai tai kau de lei. Zaine helu rukeu dai ze, mâ pelai na na zun luene helei ze kaikeu gu, helei kaikeu lesu du helei ngi, helei tingna kacheube na mak tana hemeu, hemeu â helu ge kai mak lei. Zaine hemeu kacheube ze helei na zun lu ne hemeu â ta gu helu ge, kagene mâ pelai na luai da di zai na, himlei pezat kecham cham ramme teilungbe leine kai dau du kam ze kane helei na mak ze hemeu â helu ge kai mak lei kacheube ze chî a de lei. Helei kanna ba pechang ne sa ra da leu lei ze, mâ pelai na zun ai lu ze helu mi kai lube chângge heta tewkeu railang rabe mai ge, Keri ’mbang ge cheu ra da, keri kang ge cheu ra da. ’Mpuimi zai ne, kepheu ne kedei gu rit, rit, rit ka lu ze, ’nchai ’nthui thui, e lu ze chi kedei moi ne gut pat kaibe zene, pe ba nui gu, pe ba nui lu ze, a ba kesiabe rai, aige tat kai de lau, ze, sam gene tuai ze, kedei ze, kedei moi ne pe ba nui ’nchie lu ze, helei ze, ’ntam du, zai ne, pezat cham chambe ramme, leu lei ze ’ntak bum ne, helei helu ga kaikeu rai dadege, ’ntak bum zi ze, kuchui da zang pezat misongga la da. Chi, mâ pelai na zun a lu da na, helei a kaikeu kam dau dui de lei. Zai de, ’mpuimi a, kedei gu rit rit ka lu ze chipau dei zene, a ba kesiabe rai aige tat kai de lau ze, sam ne tuai ai da kagene, ’mpeumi a, tenung chutap kai lu ze, sumai gu chize, heba ra acheu ze ku de lei, zai ne ba pera acheu de lei, chize. ’Mpeumi a chi tenung chutap kai lu ze, keri ’mbang ge sumai lu ze, chingpi, zie medai, tiabat, tiabat kai lu ze, chi tenung sumaibe ge, chingpi pi medai ze, riau ai lu ze, kai ’nggualing ai lu ze, chige ’mpeumi a kie ne, kedei su pup pup kai lu ze, aige a ba siabe rai tat te lau ze, acheu ze ’mpeumi a mi ba, chipau kedei moi ne nui ’nchi ai lu ze, heta tewkeu lei kacheube ze, chi a dei. Zai ne, aipau ze du mi sa wangchang makbe chui du bam la leu gu mei chi ma. Zai ne, chi wangchang kam ta dibe chui ram du bam dau dui. Leu lei ze mi sa seube ria, mi chibe ria ze sai da. Zai ne, helei kanabe kacheube rasam za pachang ne sa wang ra de lei. Tewbei ne lau dizai na, anui Christianme benai ra ka ma, mâ pelai na sua ta di ze, helei ngi, zai ne helei tingna acheu ze, tingnai mipui kat gene tewhiam dibe ziegene, mipau mipaime ting â, pelam ze tewcham zai ne teicham dadege aize anui, chi a be hangge, mina poine ramme mipau mipaime si, chi ta dime hangge sai de lei, Herakame lei ze chuna, miname hei ramme chi ta gu de lei kacheube ze, i, a lung mi ke approve tewbe ram du bam de lei kacheube ze i sai de lei. Namai apau gu channel pi ze kangkingme leine haimena du tua da.